بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. بيان معنى الغيبة وحدودها. اعلم أن حد الغيبة أن تذكر أخاك بما يكرهه لو بلغه، سواء ذكرته بنقص في بدنه أو نسبه أو في خلقه أو في فعله أو في قوله أو في دينه أو في دنياه، حتى في ثوبه وداره ودابته. Bermula ini itu penjelasan makna umpat dan batas-batasnya upat. Had jamak hudud, peue kheun hudud jamak haddun. I'lam anna haddal ghibah, ketahui olehmu akan bahwa sungguh definisi umpat itu bahwa engkau sebut akan saudara engkau dengan barang yang membenci ianya saudara akan dia barang jikalau sampai ianya barang akan dianya saudara. Jadi makna upat, taseubut saudara geutanyoe deungon sesuatu yang dibenci. Andai kata berita nyan sampai bak jih, dibenci. Nyan seubut geutanyoe deungon sesuatu yang dibenci oleh saudara geutanyoe geukheun deungon upat. Peue keuh sampai atau hana sampai. Seandai jih sampai, sungguh dibenci. Peue keuh na sampai berita nyan bak jih ataupun hana sampai. Sawaun zakartahu, bersamaan engkau sebut akan dianya saudara dengan kekurangan pada badannya, atau pada keturunannya, atau pada akhlaknya, atau pada perbuatannya, atau pada perkataannya, atau pada agamanya, atau pada dunianya, sehingga pada pakaiannya dan rumahnya dan kenderaannya. Jadi, teuntée saja, ureuëng dibenci apabila geutanyoe taseubut sesuatu yang merupakan kekurangan bagi jih. Kekurangan yang geutanyoe sebut nyan, peue kheun taseubutkan saudara nyan, baik dengan kekurangan yang na pada badan, atau pada keturunan jih, atau kekurangan pada akhlak jih, kekurangan pada perbuatan, pada perkataan, pada agama, pada dunia. Itu pada agama, sesuatu yang berkaitan dengan agama jih. Atau kekurangan yang menyangkut dengan kehidupan dunia jih. Sehingga trok bak pakaian, rumoh dan kenderaan. Benci bunoe jeuet keu kayém, ya? Kiban? Benci. Benci jeuet. Hana upu. Upat aulia. Aulia nyan ka hana geubeungèh. Kiban. Hana keu pat. An tazkura akhaka bima yakrihuhu lau balaghahu. Engkau sebut akan saudara engkau dengan barang yang dibenci yang saudara akannya barang. Peugah atra nyang benci lé jih. Meunyoe peugah atra nyang hana benci, kon upat. Peue keu atra nyang hana benci nyan karena sayang, peue kheun karena, peue kheun kon kekurangan, atau memang jih hana anggap nyang kekurangan. Kok jih hana benci tu. Galak jih atau hana galak, hana benci, biasa mantong jih. Beungèh. Ha? Ukuran jih nyoe meunyoe trok, seunang jih. Meunyoe deungoe. Nggak? Ya. Kiban cara tauko mang meunyoe deungoe. Tabalek. Nyang lagèe kupeugah keu jih, nyang ku ipeugah keu lôn. Nyang beurita nyang kudeungoe lôn. Beungèh kupuhan. Ya. Jadi kan droe nyan jan jeuet keu ukuran gob, eh? Geucutiek droe tu, ya gohlom tacutiek gob, tacutiek droe tu geuba. Arti jih mangat tatong rasa. Ya, meunyoe keu gob meunan, meunyoe keu tanyoe meunoe, meunyoe keu gob ka gaya cit. Ya, yue gohlom cutiek gob, cutiek droe lé. Meunyoe até tacutiek droe sakét, nyan berarti gob sakét cit. Ya. Nanti atra nyoe tu jih. Nyan meunyoe lagèe nyan ukuran jih nyan ipeugah lé gob keu geutanyoe. Ya, sakét até tu puhan. Jadi, apapun kekurangan, ya, sebut kekurangan, apapun kekurangan terhadap sidroe-droe ureueng, ya, bila sampai beurita nyan bak jih, sakét até, nyan upat. Termasuk kekurangan bak kendaraan. Ya. Ya. Hana gantoe-gantoe dah nyam dari jameun dah. Ya, na kheun, ya. Ai, meunyoe nyan geudeungoe, beungèh geuh. Ya. Nyan berarti upat. Ammal badanu fa kadzikrikal amasya wal hawala wal qara'a wal qasra wat tula was sawada was safrata wa jami'u ma yutasawwaru ay yusafa bihi mimma yakrihuhu kaifama kana. Dan adapun bermula badan itu, maka seperti sebut engkau akan amasy. Ya, amasy, peue kheun brok mata. Lheueh nyan hawal. Mubalek peue, mubalek aneuk mata watèe. Kiban putra lagèe nyan. Heh? Juleng, eh? Juleng. Wal qara' botak. Wal qasra, wat tula, wasawad, dan pendek, panjang, dan hitam, dan kuning. Wa jami'u ma yutasawwaru dan sekalian barang yang ditasawurkan akan bahwa disifatkan akannya saudara dengannya barang, pane barang nyan mimma yakrihuhu, daripada barang yang benci yang saudara akan dianya barang. Kaifa ma kana, bagaimana ada ianya saudara. Jadi, peue-peue mantong nyang jeuet tawasaf, ya, sekalian yang mungkin tawasaf, ya, ya, kepada sidroe-droe ureuëng nyang wasaf nyan adalah atra nyang ibenci lé jih, nyan banmandum itamong di dalam, ya, upat berkaitan dengan badan. Apapun sifat, walau nyang kiban lagée nyang ka, nyang na, kiban nyang na, ya. Ya. Sebagaimana ada ia, bila atra nyan atra nyang geubenci, tetap geukheun nyan dengan upat. Ya. Gara-gara kekurangan nyang na pada badan. Wa amman nasabu fa bi an taqula abuhu nabtiyun hindiyun fasiqun au khasisun au iskafun au zubbalun au syai'un mimma yakrihuhu kaifama kana. Dan adapun bermula keturunan itu, maka niscaya dengan bahwa engkau katakan bermula bapaknya itu rakyat jelata. Au hindiyun, atau orang Hindi. Atau orang fasik, atau orang yang hina, atau tukang sandal, au zubalin, atau tukang sampah. Atau sesuatu daripada barang yang dibenci ianya seseorang akan dianya barang, kaifama kana, bagaimana barang ada ia. Ka. Meuseu na ureuëng teupeugah gobnyan tukang sampoh broh bak gubernur. Seunang gobnyan keu upat. Eh? Ayah jih nyan tukang sampoh broh ideh bak kantô gubernur. Seunang ideh teupeugah nyan. Hanya keu upat. Hana benci geuh. Ammal khuluqu fa bi an taqula huwa sayyi'ul khuluq, bakhilun, mutakabbirun, mura'in, syadidul ghadabi, jabbanun, ajizun, dha'iful qalbi, mutahawwirun, wa ma yajri majrah. Dan adapun bermula akhlak, itu maka niscaya dengan bahwa engkau katakan dianya seseorang itu yang jahat akhlak, lagi yang kikir, yang takabur, yang ria, yang sangat marah, sangat takut, jabban, penakut, ajizun, yang lemah, dhaiful qalbi, lemah hati, mutahawwirun, yang nekat, wa ma yajri majrahu, dan barang yang berlaku ianya barang pada tempat berlakunya. Ya. Wa amma fi af'alihil muta'alliqati bid dini faka qaulika huwa sariqun. Dan adapun pada perbuatannya seseorang yang berkaitannya perbuatan dengan agama itu, maka niscaya seperti kata engkau, dianya seseorang itu sariq, pencuri. Au kadzab, kadzabun, pendusta, au syaribu khamrin, peminum khamar, au khainun, atau pengkhianat, au zalimun, atau orang zalim. Ya. Au mutahawin bisalah, atau yang mengenteng-entengkan dengan sembahyang. Awiz zakati, ya, yang mengenteng-entengkan dengan zakat. Au la yuhsinu ruku'a, ya, tidak memperbagus ia akan rukuk, awis sujuda, atau sujud. Ya. Meureuh that, eh? Meureuh that geurukuk. Ya. Geusujud meukeulheueh geuh. Nyan teupeugah tu. Nyan trok beungéh geuh. Ya. Meunyo até trok nyan seunang geuh, meunteuh krak geuh nyan. Ya, até meureuh meunteuh kan hana beungéh geuh, ya, ka keukeut. Cuba. Ha? Pane na geupeugah? Oh, nyan ka upat. Nyoe peugah peurunoe peubeutôi ngon mupat kan beda. Meuseu ureuëng na salah geurukuk atau hana meukroh geurukuk. Tapeurunoe. Nya, meunyoe lagée rukuk tanyoe nyan rukuk meukroh, nyang sunat lagée nyoe. Nyan hana peue. Ha? Nyan taklim nyang kheun. Ya. Nyan teupeugah nyan iban geurukuk. Ya. Geurukuk ureuëng takée keu ié. Ya. Kon tapeurunoe geuh. Nyan peurunoe hana peue-peue nyang tageuyue. Naseuhat, taklim, tamong lam taklim nyan. Memperbaiki, hana buku kan. Ha. Nyan naseuhat. Ha? Ha. Tapeugah, nyoe gata nyang ka kau likot nyan, tamong lam ureuëng kriet, kriet gata. Ha. Brat kriet gata. Ha, likot kan? Ha, nyoe payah taubah bacut-bacut. Nyan naseuhat. Jadi, ya, kan beda nyoe peue kheun? Zikraka, eh? Sebut gata. Akhaka. Sebut gata akan saudara gata dengan satu yang benci. Meunyoe tapeugah nyoe gata nyang kau likot tamong lam kawan ureuëng kriet. Ya, ureuëng kriet jih até. Ya, ureuëng kriet peugah maté dikeue. Nyoe ukeue payah taubah bacut. Nyan naseuhat. Beungéh ureuëng gara-gara naseuhat hana ukeue. Ya, cuma nyang geuusahakan bék ngon bahasa beungéh. Tabalek bahasa kan jeuet ngon bahasa nyang paleng lembut. Ya, nyang kau likot gata, kureueng murah gata. Ya, murah ka murah tapi kureueng. Nyoe ukeue bék lé geuh nyan dikeue. Ya? Ya, hana leupah. Au la yahtarizu minan najasati, atau tidak memelihara yang seorang akan daripada segala najasah. Peugah ureuëng laén hana pelihara tu, im labu-labu keudroe nyang najis. Au laisa barran, atau tidak ada yang seseorang itu yang berbuat baik dengan dua ibu bapaknya. Ureuëng nyan hana berbuat baik kepada dua ibu bapak. Ya. Tapeugah lé geutanyoe, kumpulan jih hana gét sagai, hana berbakti sagai keu ureuëng chik. Nyan upat. Au la yada'u zakata maudhi'aha, atau tidak meletakkan ia akan zakat pada tempatnya zakat. Au la yuhsinu qismataha, atau tidak memperbagus ia akan pembahagiannya zakat. Nah, tapeugah ureuëng nyang jakeuet hana geupeuduek pada teumpat droe. Nah, keu ureuëng kaya gak jok, peue kheun? Keu ureuëng kaya gak jok jakeuet. Nah. Atau nyang hak keu pulan gak jok jakeuet, nyoe ka gak jok u pulen. Nah. Nyan upat pada perbuatan yang berkaitan dengan agama seseorang. Au la yahrisu saumahu anir rafasi wal ghibati wa ta'arrudi li a'radin nas. Atau tidak menjaga yang seseorang, tidak memelihara yang seseorang akan puasanya daripada perbuatan keji, ya, daripada kalam yang keji dan daripada umpat dan daripada berhadapan bagi kehormatan-kehormatan manusia. Ya, peugah hana geujaga puasa daripada haba nyang keji, hana geujaga daripada meuupat, hana geujaga daripada peue lagée meruntuhkan martabat manusia, hana geupeulihara puasa geuh. Ya. Bak meulihara zakeuet gitu, nah. Ha. Kita zakeuet, pane na awak Baitul Mal, dan awak Amerika. Ha. Ya. Nyan soe nyang takheun? Keu awak Baitul Mal. Nyan na itamong dalam Dzikra Akhaka. Taseubut meuteujih instansi, eh? Atau taseubut kantô. Meunyoe umum, hana upat kah? Nyoe taseubut umum. Ha. Nyang keu meuteua awak Baitul Mal. Awak Baitul Mal lé, hôi mé jakeuet tu. Ha. Itamong lam seubut saudara. Nyan itamong upat. Keulompok taseubut beutôi. Ya? Ya. Upat. Ngon bèk upat kiban, tajak tapeugah. Ho-ho neumé jakeuet ureueng. Nah. Ka. Wa ma fi'luhul muta'alliqu bid dunya fa ka qaulika innahu qalilul adab. Dan adapun bermula perbuatannya seseorang yang berkaitan yang perbuatan dengan dunia itu, maka niscaya seperti kata engkau, puah, kata engkau, innahu qalilul adab, sesungguhnya seseorang itu sedikit adab, kurang adab. Mutahawinun bin nas, yang menganggap enteng dengan manusia. Au la yara li ahadin ala nafsi haqqan, atau tidak melihat ianya bagi seseorang di atas dirinya akan hak, atau melihat bagi ianya seseorang bagi dirinya akan hak di atas manusia. Ya, tapeugah dit that adab, ya. Ha, kureueng that adab. Gob hana yum sagai bagaih nyan. Ya, bina ureueng laén mandum wajéb ihormat geuh nyan. Geuh nyan sagai-sagai han tem hormat gob. Gob nyang na hak bak, peue kheun, ateueh geuh nyan. Geuh nyan hana hak ateueh gob. Nyang meunan-meunan tapeugah, ya. Ya, nyan berarti kekurangan yang berkaitan dengan perbuatan yang berkaitan dengan dunia. Au annahu kasirul kalam. Ya. Atau bahwasanya seseorang itu banyak kalam. Kok teuga haba. Ya. Meunyoe ka udeb, nyan hana teupat peupiôh. Ya. Ya. Kasirul akli. Lagi yang banyak makan. Rayeuk tampeueng nyan. Cuba. Naum. Naumon. Yang banyak tidur. Yanamu fi ghairi waqtin, yang tidur ia pada bukan waktunya. Fi waqtin naumi, pada bukan waktu tidur. Nam jan-jan geuh, jai teuga le teungeut ngon jaga. Wa yajlisu fi ghairi maudhi'ih, dan duduk ia pada bukan tempat duduknya. Geuduek kon bak teumpat duek droe. Wa ma fi saubi fa ka qaulika innahu wasi'ul kammi, tawiluz zaili, wasikhus siyabi. Dan adapun pada pakaiannya, itu maka niscaya seperti kata engkau, sesungguhnya seseorang itu yang luas lengan baju, tawiluz zaili, lagi yang panjang kain, wasikhus siyab, lagi yang kotor pakaian. Ya, tapeugah sapai bajée nyang luwah that. Ya, raya that sapai bajée. Kemudian iku bajée. Wa qala qaumun la ghibata fid dini. Dan berkatalah satu kaum, tidak ada umpat pada agama. Ya, na kaum yang berpendapat bahwa kekurangan yang berkaitan dengan agama seseorang, nyan hana geukheun upat. Kaum yang berpendapat lagée nyan. Pakon? Cela akan nyang barang oleh Allah Taala. Ya. Karena celaan geutanyoe terhadap saudara geutanyoe dengan sesuatu yang dicela oleh Allah. Nyan alasan kaum yang mengatakan tidak ada umpat pada agama. Karena peugah geutanyoe terhadap kekurangan agama geutanyoe, nyan adalah celaan. Celaan yang geutanyoe cela nyan juga neucela oleh Allah Taala. Maka di saat tacela atra nyang dicela oleh Allah Taala, nyan hana geutamong dalam kategori upat. Nyan menurut saboh kaum. Fazikruhu bil ma'asi wa zammuhu biha yajuzu. Maka bermula sebutnya saudara dengan segala maksiat dan celanya saudara dengannya maksiat, itu boleh ianya sebut. Ha, maka nyang menurut kaum nyan, taseubut ureuëng dengan sebab maksiat, tacela ureuëng dengan sebab maksiat yang dilakukan, boleh. Na dalil kaum nyan na bidalili ma ruwiya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zukirat lahu imra'atun. Wa kasurat silahuha wa saumuha, walakinnaha tu'dhi jiranaha bilisaniha. Faqala hiya finnar. Dengan dalil barang yang diriwayatkan akannya barang, putra barangnya bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu disebutkan bagian Rasulullah akan seorang perempuan. Inoe kasrah. Kasurat. That aneh. Ya. Ya, inoe kasrah. Wa kasurat silahuha. Dan banyaklah kesalehannya perempuan. Ya. Wa kasurat silaha, dan banyak yang perempuan akan kesalehannya, wa saumaha, dan akan puasanya. Nah. Hah? Kenapa? Salatu. Silahuha. Kan boleh jadi kadang silah kesalehan, kon salat. Nyoe salatiha. Kasurat nyoe that-that ni, ya? Nyoe peue kasrah? Kasurat. Ta marbutah. Ah, kon kasurat berarti. Dzukirat lahu imra'atun, disebutkan bagi Rasulullah akan seorang perempuan. Dan banyak salatnya perempuan dan puasanya perempuan. Kata keudihia ju, wa kasratu silaiha. Dianya perempuan itu, banyak salatnya perempuan dan puasanya perempuan. Walakinnaha, dan tetapinya perempuan itu menyakiti ia akan jirannya perempuan dengan lidahnya. Faqala, maka berkata Nabi, hiya finnar, dianya perempuan itu dalam neraka. Ya, nyang keudali kaum. Jeuet upat ureuëng gara-gara maksiat. Keudali jih meunoe geupeugah. Na sidroe ureuëng jipeugah bak Rasulullah, disebutkan bak Rasulullah tentang sidroe ureuëng inong. Nyan ureuëng inong nyan kok jai geuseumayang, kok jai geupuasa, ya. Geupuasa sunat, ya, geuseumayang sunat cukup lé. Tapi, ya, gobnyan menyakiti jiran dengan lidah. Nyan kiban, ya Rasulullah? Na sidroe ureuëng inong seumayang gobnyan bereh. Ya, le seumayang. Geupuasa pih le. Tapi gobnyan menyakiti jiran. Ya, ngon lidah gobnyan, nyan jiran phai. Ya, nyan kiban, ya Rasulullah? Neujaweueb lé Nabi, hiya finnar. Dianya perempuan itu di dalam neraka. Ka tahu. Wa dzukira indahu imra'atun ukhra, dan disebutkan di sisinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan perempuan yang lain. Bi annaha bakhilatun, dengan bahwasanya perempuan itu yang kikir. Faqala, fama khairuha idzan? Maka bermula apa itu kebaikannya perempuan ketika itu? Ya. Peugah na sidroe ureuëng, ya, sidroe ureuëng Rasulullah nyan kok geuh kai. Ya, tapi geuh kriet. Ya. Jaweueb lé Nabi, "Fama khairuha idzan?" Apa kebaikannya ketika itu? Meunyoe gobnyan ureuëng kriet, peue kebaikan nyang na bak gobnyan? Nyan bah. Ka dua boh. Fahadza fasidun. Maka bermula ini dalil itu fasid. Nyan dalil nyan batil neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Ada kaum yang berpendapat, menyebutkan seseorang dengan kekurangan pada agamanya boleh, karena kekurangan itu adalah sesuatu yang dicela oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan dalil, ya, dua boh hadis. Neupeugah lé Al-Ghazali, nyan dalil nyan fasid. Ya, batal dalil nyan. Rusak, tidak bisa dipergunakan. Pakon fasid? Li'annahum kanu yadzkuruna dzalika lihajatihim ila ta'arufil ahkam bisu'ali. Karena sesungguhnya mereka itu sahabat, itu adalah mereka itu menyebut oleh mereka itu akan demikian perempuan, karena hajat mereka itu kepada mengenal segala hukum dengan pertanyaan, dengan pertanyaan. Walam yakun gharduhum at-tanqisa, dan tidak adalah maksud mereka itu sahabat itu menyatakan kekurangan. Nah, tangkis peukureueng ureuëng laén. Wala yahtaju ilaihi fi ghairi majlisi Rasulullah, dan tidak berhajat ianya seseorang kepadanya ta'aruf hukum, ya, atau kepadanya soal fi ghairi majlis Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pada bukan majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, nyan dalil nyang geuba lé kaum nyan salah. Pakon salah? Karena para sahabat yang menyebutkan perempuan di sisi Nabi, nyan geuhnyan butuh untuk geuteupeue hukum. Sama dengan geuseubut nyan, ya, untuk peue kheun geureumpok hukum. Kiban hukum ya ureueng nyan. Salah satu daripada sebut kekurangan ulèe yang dibolehkan termasuk dalam mencari fatwa. Kan? Ya. Salah satu upat yang dibolehkan. Meunyoe hana tapeugah lagèe nyan, han teubiet hukum. Até tapeugah lagèe nyan, teujadi upat. Nyang kiban? Nyan diizinkan meuupat. Ya. Jadi, nyoe para sahabat nyang tanyong bak Nabi nyan, nyan adalah untuk geuteupeue hukum. Kon maksud geuhnyan menyatakan kekurangan perempuan. Ya. Nyan alasan, ya, Imam Al-Ghazali menyatakan, "Fahadza fasidun." Ini dalil itu fasid. Ya. Ya, meunyoe teuntang nyang sidroe ureueng inong nyang hana geuseubut nan, nyan teuka hana itamong lom upat. Ya. Ya. Nyang mungkin lé sahabat geuseubut nan. Teuh tapeugah meunoe, na ureueng inong kok gèt seumayang geuh, kok gèt puasa sunat geuh nyan, tapi geuhnyan menyakiti jiran. Nyan hana itamong lom upat. Tapeugah si, ya, ibu jih kok paih seumayang. Ya. Tapi geuhnyan pulan-pulan. Nyan kiban huköm? Ya. Berarti tanyoe meuupat dalam rangka mencari hukum, atau mencari fatwa. Nyan hana hukum. Nyan cara canggih meuupat. Cara meuupat geutanyoe nyang terhormat. Ya, orang-orang yang terhormat cara meuupat meunan. Kon geupeugah aju langsung, eh? Kon geuikhbar, geuistifham. Nyoe Teungku Pulan, pulen-pulen, meunyoe nyoe sayang that. Ya, nyan bak Meulayu, ya. Padahai gobnyan pulan-pulan, pulan-pulan. Meunyoe nyoe lagèe meugah nyan. Weueh teuh. Ureueng lam keudè kupi nyan meusidroe dari depan lom Teungku Pulan nyan. Ha, gara-gara gobnyan tanyong. Nyan cara meuupat canggih. Nyoe tanyong nyang maksud inoe peue? Tanyong huköm. Kan maksud gobnyan tangkis, ya, yaitu membuat kekurangan terhadap seseorang dan hana hajat ureueng untuk teumanyong huköm nyan meunyoe kon pada majelis Rasulullah. Wa dalilu alaihi ijma'ul ummah ala anna man dzakara ghairahu bima yakrahu fahuwa mughtabun. Dan bermula dalil, ya, di ateuehnya, di ateuehnya fasid. Dan bermula dalil di ateuehnya fasid, itu ijma umat. Ho ijma ala anna man dzakarahu, ala man dzakara ghairahu, di atas bahwa sungguh si man yang menyebut nyaman akan lainnya seseorang dengan barang yang dibenci ianya orang yang lain akannya barang, itu maka niscaya bermula dianya si man, itu orang yang mengumpat. Bunoe alasan fasid bah lé Imam Ghazali. Pakon fasid dalil? Karena ureueng nyan geujak teumanyong bak Rasulullah, geujak mita huköm. Dalil jih teuh. Dalil nyang dalil bunoe paséh. Ijma, ijma ulama, ijma umat. Ya, mana ijma umat, ijmaul ummah, ijma ulama. Ijma'u hadhil ummah. Ya, maksud dia kan ulama. Ijma ulama bahwa ureuëng yang menyebut orang yang lain dengan sesuatu yang dibenci, nyan ureuëng nyan dikatakan dengan mughtabun, orang yang mengumpat. Li'annahu dakhilun fima dzakarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena sesungguhnya seseorang, pakon ijma meunan, karena sesungguhnya seseorang itu masuk ia di dalam barang yang disebut akan barang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam definisi umpat. Karena itamong dalam definisi yang dipeugah oleh Rasulullah. Yaitu menyebut orang lain dengan sesuatu yang dibenci. Wa kullu hadza wa in kana shadiqan fihi fahuwa bihi mughtabun asin li rabbih. Wa akilu lahmi akhihi. Bidalili ma ruwiya anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala. Dan bermula tiap-tiap ini, wa in kana shadiqan, sekalipun adanya seseorang itu yang benar padanya tiap-tiap, fahuwa bihi mughtabun, maka bermula dia seseorang dengannya tiap-tiap itu yang mengumpat, lagi yang maksiat ia bagi Tuhannya, lagi yang makan, lagi pemakan daging saudaranya. Ya. Nyan atra nyang ka geupeugah-peugah bunoe, ya. Nyan mandum-mandum, ya, geukheun keu ureuëng nyan ureuëng nyang mughtab, walau gobnyan beutôi. Geukheun gobnyan ureuëng nyang mengumpat, walau beutôi. Gobnyan ureuëng nyang maksiat terhadap Tuhan. Allah neutham daripada mengumpat, gobnyan geupeubuet. Nyan gobnyan adalah, ya, pemakan daging. Peue kheun deh meunyoe binatang pemakan daging? Karnivora. Ya? Karni. Karnivora. Kheun karni dah teuingat keu na ureuëng. Karnivora, pemakan daging. Wa in kana shadiqan fi, sekalipun ada yang seseorang itu yang benar ia, fihi, padanya tiap-tiap ini. Ya, sesuatu yang dikategorikan upat, nyan tetap upat, walau beutôi. Nyan salah ka dua go. Ya? Meunyoe miseu sulet, dua go. Upat tiga, ulet sulet tiga. Bungéh hi. Phon-phon gara tapeugah atra nyan na bak jih. Bungéh nyang keudua, gara tapeugah atra hana lom tu kan. Ya. Lheueh mupat sulet lom. Ya, nah. Pemakan daging. Ya. Nyan mantong na cara tanah tahat ngon droe-droe deh, tapi ngon-ngon deh. Ya. Teumpat ngon teungoh mupat karnivora. Ya, karnivora. Binatang pemakan daging. Ya, deh. Tameugeungkeun leubeh keudroe-droe teuh ngat tapiôh. Hah? Ya. Tahu tak? Hah? Kiban? Ah, sama-sama. Berarti tanyoe taupat gob, gob pat tanyoe kiban. Hei, tanyoe pat gob, gob pat tanyoe. Tanyoe taupat gob, dosa mupat, meuikat deungon gob nyan, hana amphon bak Allah Taala, meunyoe gohlom amphon ngon jih. Ijih upat geutanyoe, dosa upat ijih. Meusangkot ngon geutanyoe, hana glah dosa jih. Meunyoe geutanyoe hana tapeuglah. Ha. Sama-sama tapeuglah uroe akhirat, nyan hom na. Ha, kan? Ha, kadang meunoe tu, abang sama-sama na di uroe akhirat tu, im peuglah-peuglah. Ha. Geu lakée utang. Teuh utang lôn keunoe. Padub? 100. Ha. Neubi utang droeneuh ilèe keu lôn keunoe, ngon kubayeue utang droe. Nah, kadang pih meunan. Nyan nahi mungkar. Nahi mungkar. Nyan kheun geutanyoe nyang nahi mungkar nyan. Mana peue kheun geutanyoe that teuga neumupat, bèk neumupat, neupiôh keudéh. Ya. Ya? Oh, nyan. Ban saja keunan ka teudeungoe, hai. Ka trép that, di teungoh ka lheueh teudeungoe. Ya. Di teungoh ka lheueh teudeungoe upat nyan. Dudoe hana habéh-habéh, ka tawèe. Ha, pun wèh ko. Teuga that mupat wajéb. Ha. Nyang ka mupat geutanyoe. Peugah gob teuga mupat nyang ka mupat geutanyoe. Ha. Tapi meunyoe meukeue tapeugah that teuga neumupat. Ya, nyan makna jih neupiôh keudéh. Bèk neumupat. Ya. Ha. Ka lheueh that bèk watèe, nah. Tapike mé tingkat lhèe boh pucôk, ubé paih. Ya, upat-upat keudéh lhèe boh pucôk. Hai teumang lam nyang taklok ngon agama, ya. Nyang dah? Nyang kai naseuhat. Meunyoe makna jih takheun watèe takheun that teuga neumupat, makna bak gobnyan geupahami gobnyan lagèe geutanyoe maksud, neupiôh keudéh. Bèk neumupat. Nyan makna jih berarti tanyoe meucegah mungkar, naseuhat keu nyan. Tageusé bak meja nyan, taduek meja laén. Ka neuwèh ko, geutat teuga mupat. Nyan baru tanyoe mupat. Tapi meunyoe bak nyan tapeugah bunoe that teuga neumupat. Ya. Nyan meusti adak beungèh hana peue-peue karena ateueh nama naseuhat. Lagèe nyoe that teuga mupat, ka duek ilèe. Ya. Beuseuk keudéh lom lagèe nyoe kan. Ya, beuseuk keudéh lom. Nyan berarti keu tanyoe that teuga mupat bunoe. Nyan pih naseuhat kan mupat ke. Ya. Igoe nyan hana beungèh ke. Ya, that teuga mupat, ka duek ilèe. Ka jeuet nyoe bukon. Ya. Tarék kursi keunoe saboh. Nyan berarti kon naseuhat kon geutanyoe mupat keu nyan kan. Bak hana beungèh ke. Dan ureueng teupeugah teuga mupat hana beungèh ke. Geuanggap droe banyak informasi. Kan? Ya, bangga geutanyoe teuga mupat, tenang ya. Berarti lôn ureueng nyang le informasi. Ya, awak laén hana mupat, hana informasi. Lambat, lambat informasi. Ya. Le mupat kan baru tamupat tanyoe. Dengan dalil barang yang diriwayatkan akannya barang, putra barangnya, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qal, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, "Ya, hal tadruna mal ghibah?" Adakah kamu mengerti bermula apa itu umpat? Qalu, "Allahu wa rasuluhu a'lamu." Berkatalah mereka itu para sahabat, "Bermula Allah dan Rasulnya Allah itu yang maha mengetahui." Qala, berkata ya Rasulullah, "Dzikruka akhaka bima yakrihuhu." Dianya umpat itu sebut engkau akan saudara engkau dengan barang yang bencinya saudara akannya barang. Nyan definisi umpat nyang peugah lé Nabi. Dzikruka akhaka, nya, bima yakrihuhu. Qila, "Ara'aita in kana fi akhi ma aquluhu?" Dikatakan orang, "Apa pendapat engkau, ya Rasulullah, jika adalah pada saudaraku itu barang yang aku katakan akannya barang?" Kiban pendapat Rasulullah, meusé ata lôn peugah nyan na. Hana leubeh, hana kureueng, lagèe na meunan lôn peugah. Tapi até lôn peugah nyan, ijih sakét até, na teumasok lam upat. Qala, "In kana fihi ma taqul faqad ightabtahu, wa in lam yakun fihi faqad bahattahu." Bersabda ya Nabi, "Jika adalah padanya saudara itu barang yang engkau katakan, maka sungguh engkau umpat akannya saudara. Dan jika tidak ada ianya barang itu sabit padanya saudara, faqad bahatahu, maka sungguh engkau dustakan akannya saudara." Meunyoe lagée nyang tapeugah nyan, ya, na ipeubuet, nyan berarti gata ka tamupat. Meunyoe lagée tapeugah nyan hana, nyan berarti gata ka tabeurdusta. Faqad bahatahu, maka sungguh engkau berdusta akan dianya barang. Ya, meunyoe lagée tapeugah nyan hana, nyan berarti ka sulet gata. Meunyoe na lagée tapeugah, nyan upat. Lagée tapeugah hana bak jih, nyan berarti sulet. Ya? Sulet. Hai tapeugah ata nyang hana-hana. Rot segi peukhabar atra nyang hana, sulet. Ya, rot segi menyakiti, ya, terhadap saudara geutanyoe bila trok beurita nyan bak jih, geukheun nyan upat. Dua macam. Dosa upat dan, ya, dosa sulet. Sya'nu. Ya. Seandainya sampai, ya, pada saudara geutanyoe sungguh benci, walau hana sampai. Nyang ideungoe nyan sakét até. Ya, walaupun hana ideungoe. Até phon-phon upat. Ya, até ka hana beungéh lé. Ya, nyan ka keu lé upat. Ukuran benci nyan fi'li, bil fi'li. Kon sya'nu benci nyan fi'li. Ya, artinya beutôi-beutôi benci gitu. Kon sya'nu jih ukurannya dibenci, walau dia tidak benci nyang ka nyan. Ya, beutôi-beutôi dibenci oleh pribadi. Sehingga kekurangan-kekurangan bunoe meunyoe ka geujeuet keu ngetren jih nyan, teupeugah jih nyang ka teunang, ka lé upat. Ya. Biasa. Ladôm teuh phon-phon beungéh teuh dudoe ka biasa, kan? Meunyoe phon kon talakab ureuëng galak, ya, hana masalah. Nah, cuman salah sagai geutanyoe bacut rot. Rot tahôi nan ureuëng kon lagée geuyue hôi lam agama. Geuyue hôi lam agama na nyang geuboh lé mak. Ya? Ya, walaupun jih jeuet tahôi peulaén. Yue panggil ureuëng deungon nama. Ayo. Tahikayah upat gob. Lagée gob upat nyang meunan tahikayah gitu. Ha. Upat ilong. Hikayah meuupat, upat lom. Hikayah muqtabih. Ha. Nyan muqtab. Kiban? Nyang teuh. Akala lahmi akhi. Angkeu geuibarat geutanyoe ureuëng pajoh, ureuëng pajoh bangké. Ureuëng pajoh bangké saudara. Ya. Ureuëng meruntuhkan kehormatan ureuëng laén dengan cara mupat, nyan geuibaratkan dalam Al-Quran dengan ureuëng pajoh bangkai saudara. Ureuëng pajoh daging saudara lam keuadaan maté. Di uroe akhirat teungoh geuyue pajoh. Ya, nyan inoe geuibaratkan geutanyoe ureuëng pajoh bangké. Bangké ngon lam. Asèe pajoh bangké asèe? Hah? Asèe maté, asèe reumpok bangké asèe pajoh? Ha, nah? Ha, berarti hayeue geutanyoe bacut ngon asèe. Kan? Asèe bangké ngon hai pajoh, geutanyoe bangké ngon hai pajoh. Ha. Di uroe akhirat geuyue pajoh bangké. Ha, lagèe lam hadis likot. Wa qala Muaz bin Jabalin, "Dzukira rajulun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalu ma a'jazahu." Disebutkan, dan berkatalah Muaz bin Jabal, disebutkan akan seseorang di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka berkatalah mereka itu, "Alangkah lemahnya seseorang itu." Leumoh that, brat that leumoh ya. Ya, keu ureuëng, keu para sahabat kan? Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Ightabtum akhaka." Telah kamu umpat, hai mereka itu, akan saudara kamu. Qalu, "Ya Rasulullah, qulna ma fihi." Berkatalah mereka itu, "Ya Rasulullah, qulna, kami katakan akan barang yang adanya barang padanya rajul." Qala, "In qultum ma laisa fihi faqad bahattumuhu." Ha. Jika kamu katakan akan barang yang tidak ada ya barang itu sabit padanya rajul, maka sungguh kamu dusta. Iya mereka itu akan dianya barang. Meunyoe nyang hana tapeugah, nyan berarti ka tadustai, ka taberdusta. Leumoh that geuh nyan. Neukheun lé Nabi, nyan ka tamupat gata. Nyoe Rasulullah nyang beutôi-beutôi leumoh mak nyan. Ya, nyang keu ka tamupat. Memang siat ék mumet. Ya, teumalom tu kan. Ya. Meunyoe kon lagèe ka tapeugah, nyan berarti ka tameusulet. Nyoe lagèe ka tapeugah, nyan ka tamupat. Meunyoe kon, tamah berarti ka tameusulet. Gimana? Ya. Yakrihu. Eh? Ya. Nabi neuteupeue, bah neuteupeue. Dia brat that leumoh ureueng nyan keunoe. Brat that leumoh. Neukheun lé Nabi nyan ka taupat saudara. Ngon kata-kata kheun brat that leumoh, ka tamupat. Pakon kheun mupat Nabi? Karena bungéh ureueng nyan teudeungoe tu. Ya. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala, ya Rabbi salli alaihi wasallam.